Kardom Karbi arat. Pini a-video lake interesting pi, lasi nangtum kecheng pen kejut an a-video abang lang-ik let non de ho. A-video abang like non, share non, lapen ke channel abang subscribe kelang de subscribe non de ho. Lapen nangtum jongsi labangso Pongtok Creation YouTube channel aphan kanghon nangchipidunji pulote, la aber Google Pay, PhonePe number do-iklo, lasi nangtum labangso a-number along nanglining kehang, nanglining kangsam pen tangka pusitame seka isi hini nangkelo pen kanghon nangchepaklangdun-ik me. Labangso Google Pay, PhonePe number pipon pusitame tangka nanglovek nangji pu abang kali de ho. Nanglitum ning hang te nanglo non, ning hanghe te nanglo-ik nangne de. Lapen nanglitum le kanghon nangchepaklangdunji pusitame apharo pharo ke tangka nanglo nangne ho. Ke-ong nai sita inut pen sika kep de ho, la-an tame. Lapen nanglitum jongsi kopi tong ne advertise mate promotion kepiponji do pulote, description along nelitum a-manager a-WhatsApp number dolo, hala dak contact dam-ik non de ho. Tangte pini akangnek han mile chevak pon phrui lonang de ho. Bai, mekai le pan choto ma la ho. Arnivang ta kecho kedo, kecho kedo, kecho kedo. Ne ason thon kasuli le mo ke bang ve mani ke pirthe ta avelo ba. Ne inut thu ke kasuli le thu ong thu ke hem kachepangreng longhong atum along ta phudundedetlo. Longhong atum ke bang thang suli le ta longle ajun ke chitimur dam tap ula. Ne si ajat ta suli le longhong along anta phudundedetlo. Eh, thang thelo, ne an chot chi bo la ho. Ne an sose amo kevang ve kasuli le atum ta dolang mene le. Laso jubuhan kol rong pulo, jui dam rong pulo pen. Oh, hello, Jangja, puthot ta. Thei ko monit ta, nang ka-receive ke chat ta ko ne ke miss call si nangpi pon ta. Non hura por ko masi miss call pi bang do ma ku. Bai ko jubu ne do mati ko, ne nangpi mati ho, miss call nangpi mati ho ne. Eh, ka. Tangka ave balance ave si pute, nang receive pun check le-ik le pakedak te yo. Ba, nang balance ave pute lam ni srerak lo paju srerak mati ko. Ha, si ning kejut longle kejut alam ke nang huda nang nelo ke ni srerak ho. Ha, tovar ali bus stand along si tong senang ho, bus srerak ko, kam do. To, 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 minute 5 de nang lelo, de ho. Ai, ladak ta seka hini jutpok lelo ke yo. Kiring malom save lang mati nang ka-receive ke chat aphone ta alek tong chevek dong ne pitong ne monit ta. To, ko Jangja, kopisi nang hang pasik re mati ho nang than to, pi akam mati ho. La ante mind refreshment nang pule ti ko jubu ho. Dan li di kanai, kopi a-refreshment lo mati ho. Ko non malom anuttin ta election campaign. Hang thu joja, o mane nining siksak lap lo ka. Lasi pini ke election lam si than thepin pen asapso ni cheparong nang pule ti ho. Heno ne Jangja la ta pakka mepik alam lo ne ta nephu heno rang lo ko lahai election alam pen. Lasi pini ke aphrang phrang so ni cheparong nang ti ko ho. To ante a-plan nang than to, koson lo a-plan ke? Plan ante ko jubu non an kangsam apor ke ladak bus stand along korjang lang lepo mati ko. O korjang arji kimi kimi chelangdun nang hu. Chongkidun nang, chongthudun nang, chelemdun nang. A-WhatsApp number chehangdun nang, longlok te me-ong cho. Longdunde te? Inut along le number long, list anu kaprek vang lang mati ko, ala along hang un-e nang. Koson lo Jangja, ne dung si kangni ne pangcheng noi ma. Ba ko jubu nangtong cherai mo ma lahan, lahan kenta nesi cherai mo pulo ko lake arji lang me lot lot le. Thik ke lake ne lo. A-video tin along ta nangsi akorjang keme cherai lap ti ko lake non ne lo ko. Nangphan nesi ne arji lang me chet pala ka. Eh, thero arji keme ke chethan le ko. To, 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 ha cherai na to. Eh, ko nangphan flop re na. Good decision. Excuse me. Oh, puthot te. Nangli arje theklonglo, mar kopine kaningje dak sutne delo neke. Nangli men nangchethanji ma? Ne men ke Malin Kropi pu. Oh, la-an pin amen karju me ke neke arjulongle pin la. Kalang ma. Iti, ne jirpo atum amen ne, khatra pikpik, danger pikpik ti, nang men son arju me sen neng mati di. Chepindak damdedetlo, alang methang amen ko-an bak tong karju mere ne. To son son ante nang jirpo amen ke ante. Arju ding non de ha de, phere duk na de anta de. Punon ti. Ne jirpo inut amen ke Jangja pulo mati di. Opa ya lake men ta. Sala ne men si hum kaphang ke. Inut ne jirpo amen abang ke Pongjong, inut abang ke Buklui puti. Kopi ajirpo amen si ahir ketan are re ma lake. Hey, la-an seta kalilang. Amonit atum amen ko-an ma karjuno lason thotlo kelang no renti ta amonit atum ta. Nang me nai lo thalang sala mek sang alo ke. Ne jirpo kelangno kelangno atum along party dun ong mane ta langno dun dak le. Lapuson na thangthe. Arjulonglo borat atum kachepindak dun he. Itum jirpo group pen ke alang helo kelangno nai lo desi. Nente pini ke pangcham helo. Kopi apa? Arnivang ne jirpo atum kelangno thero mehang nang nakson ketheklong ong pen. Pini arni. Nang ason arje ke mehang nangtheklonglo mane nente ingcham helo. Is nang ta he. Nang arje lang me-ong ma nente ABC amek me ingkoi ra throk along pen mek thom ke nang hanang pidet ingtung ong. He, ABC amek along pen mek thom ne hanang pi ingtung ong, kopi pi amek lo? ILU amek ti. Nang lam thek oh. To ante ison akam klem si nang to, nang ABC pu tha to, nang A punoi ne B pupo. Kopi aphan pu ante lake? Dolo ti, to punoi he, nang A punoi, ne B pupo, nang C punoi, ne D pupo, to punoi he. Okay, A. B. C. D. E. F. G. H. I. Love you. Is, nang te di. Ne ke nang joine pen police hang nangkok pu bonju. He? Police? Kopi chonghoi? Nang arje kelang me-o mane ning ke nangsi pondetlo ke ante. Oh, lama. Lam thekpik di nang te. Nang arje kelang me-o masi chekhang un-edetlo. Dante, coffee cup cup ba jundam si nang bo. Ha? Coffee? Ne ke ning arong ong. Da, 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 jundam nang da, da, da. Okorjang along coffee kejundun pini first time po isi. Ne ta riso ma han coffee pajun ke pini first time po. La ong me-ong alam lo ti ho. Ha? Chi ke lo ke bang puchu bai lot lot ma long tan he. Ne bang si avele avele ho. Dampo dampo dana pun kang kiar leng ta. Okorjang along lo ma vit sa aphi kang kang idun. Thangthe thangthe ne ta ne ko pai dui bo. Inut dak vang bo. Vung le di ne ta thalak sa la saki arjun dam ra peri ne ta. Bitches come and go, brah, but you know I stay. Vanglo ko, jangja vanglo nang pharman ta. Arloso asapso a-level dui bon la yo ke vang ta English alo si nang kelun le. Kopi keklem si ne laso arloso kevung let pu la ho. Idea. Oh, jirpo, koson khobor mati ho? Ne ke nangphan nangparam atangka nangchehang iphan si nang call ko ho. Ba, ko nangphan lakh phokep nangparam dun seke ta phone nangche call meme lo ti ko ho. Kopi ha, arjulongle ha, lakh phokep pu ti ko ne nangpu lakh phokep. Oh, ne nangphan pan si malom het si lakh phokep nangparam dun lang mati ko, mantu si nangchepipo ho. Ba, lakh phokep an nangcheparam ram ke. Bai ko ne longle ha hem tangka bui dolang pusitame la lakh phokep nangphan nangparam tang dola ta tangka mati ko. Ope ya, tangka bui pu ha. Oh, ne long ke tangka bui dopik nang ta chinilo kente. Atangka dopik ma nang kakhoros pidunji abang si avedet ti ko ho. Monit ta lake yo ahok hak nong kaningje ma mate chepindak pangtarare ma pima. Ba, ko ta ne novet ke la-an tangka ke-ong ipa-igun ede mati ko. Lasi inut dak okorjang arje ke meson ne girlfriend chema seta la-an si tangka ta pilap pulo ti ko. Lapuson ma. To konte to girlfriend ari pino ko to. Ekdom tangka chibile ma pa-ik thai dala ti ho. Oh. To, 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 cholo to, pa kalon de, de hon de kibilo. Uff, tangka ke-ong ta matha sungsu-et, pa-ik thai avedetlo. Excuse me? Ah, puthot te? Apa mo neli phone chingki ase the-ong pa nangli ning oi-ik deri de. Oi, thangthe, nangli tangka dopik bon di, lakh phokep an ada jirpo aphan param longlong ke. Chepindak ra le ave, boss me ahok la nangthanpo. Ne hem thu ke tangka ke-ong, ong thu ke netum thu ke do thai avedet alo hem ta, netum ke hong si do nangkok alo tangka si bihet lo hem arlo ke. Ba, lapu tangka iko pipi si keklempo. Atangka chibi-o ma chepa-ik thedetlo ti ho. Lasi neli ke, nang son son arje keme abang aphan si girlfriend chebonaipo tangka untik pachopo pulo. Kalang ma, pute nang girlfriend ke aning arongpik po bo. Nang aphan ne girlfriend chemandet ra nangning cheparong ra si pulo ma. He? Is, nang ne ke ne boyfriend dole. Nang boyfriend aphan ne ha aling ber tur chorno ti. Ne long nangdunji noi, tangka chike abuilo ne long ke. Sera mengkalu, sera phli phli nang nampipo. Lapen ke tangka thak mek nangpayang bo nang ha. Tangka dopik chinilo bo ne long. Kopi choi long tung ke ho? Oh, sir, nangli bo koson lo duty ma ho? Kopi choi si nang laso okorjang atum kangni dunlunlo? Ai sir, nangli ta hai jai jai det ma. Lakh phokep pen nang namdet no ma nangliphan ta. Kopi pu ha, nang long la-an tangka ke-ong le he. Ti pa peta ne han de tangka dopik ne long nangdunji noi, nang ene girlfriend cheman rong oi pulok ti ne han ai pu. Oh, ne long tangka dopik sir, nangliphan nang namdetpo, nangli ne bodyguard cheman rong oi. Oh, nang ne girlfriend aphan chongthui sesi ako ne han nang namthudetji pu di thalang sala. Ha? Nang girlfriend? Kopi pu ha nang kaningje thalang sala. Aya pai, aya. Oh, aya nang there, aya, aya, aya. Kopi pu ha, nang long tangka dopik pu ha. Konat pen lahai tangka kevang ke nang than oi. Ai sir, ne thok atum here no sir, lam ne yone dalo. Nang than oi, konat pen lahai tangka kevang, kali ta nang eteng lo. Tha tangka ta ave ti sir, neli deng ke se kai si ta ave hone, ene ke chepindak tap chot ti sir, nang girlfriend nang kanghudunji pusi. Oh, nang ne girlfriend si nang kanghudunji pu di nang theng-i de nama. Ai sir, ne si chokchelo sir, nang lo no ti sir, ne si thok nang lo no ti sir, klem de long par ke udhukri nang